Ci Nuääri jɛ yɔl. Nɛmɔ kän a pak cɔk gua̱a̱dɛ. Ŋa̱c jɛ gat i̱ cieŋ tekɛ rɛy mac mi ti kɛ cuet. Bi Kuoth Nhial kɛ ka̱m raar. Kɔn mi nhɔakä lo̱ŋ cɛ lar rɛy Baibol nɛmɛ kɛ riet gɔw. Kä bä lar yɛn Nuäär kä ŋuan. Kɛ thuɔ̱k. Ala wun mi cual i̱ Juudɛth mëë cɛ Kuäär Yecu Kritho mëë cɛ luɔm ba lar yɛ walɛ cäŋ di, ɛ cäŋ 11 kä pay bärɔwdiɛn. Mi wiɛ lo̱k yɔm mi luɔ̱n ji̱. Kä wiɛ nhɔk yɔm mi luɔ̱n ji̱. Cɛ bä rɛy ŋi̱th kä dee ɣöö bä lat kɛ ɣöö cär kä cär kä ruacdä ruacdä. Mi tiɛm bi luäk thi̱n yɔ bi lar ɣöö nɛmɛ bäŋä luäk. Mi thilɛ mi luäk thi̱n yɔ pälɛ. Cɛn ɛn ma muɔl yal mi raan wä ruacɛ tëë di la jiäk di la tiek kä jɛ. Kɛn ti bä pä rɛy riɛn yɛ kɛ cɛn bi thuŋ riɛn diaal gɔw kɛn. Mɛn bä riɛt kä diaal riɛt di gɔw thi̱n. Kɛ ti jiäk thi̱n duundɛ lar Kuoth Nhial tɛ̈th luaac ɛn ɣöö mi ba kä la video. Thilɛ gan ɣöö mi go̱o̱r mi nɛy thok ran mi nɛy gua̱cɛn. Duɔ̱ɔ̱r mi ci riet mi jiäk lar video nɛmɛ ciɛ thuɔ̱k. Cä gɔaa kɛ ji̱. Bä lat kɛ ɣän manda bä. Ram mi nyier ni a gua̱a̱r ɛmɛ tëë thi̱n ɔni. Guicɛ kɛ nyier bɛ thuɔ̱ŋ rɛy lɛpdu gua̱a̱r nyier ɛŋä thi̱n ɔni. Bɛ do̱c ni lɔɔcdu. Kɛ kuecä mi nyier ɛŋä thil mi rom kɔn. Mi latdä jɛ nɛ ca wä ji̱n mi tëë mi la lɔcdu jɛ. Lɔcdɛ mi la duɔ̱ɔ̱rɛ jɔni. Jɛn bi lɛpdä jɛ bä latdä ni. Mi tiɛ mi la lɔcdä jɛ rɛc ɛ thöŋ mini bi lɛpdä jɛ bä lat. Nɛ Kuɔth Nhial raan ca yɛ dee jiök ram mɔ jiäkä kɛ ca wee kä kui̱ci jiɛɛra. Ciɛ tekɛ kɔn weri kɔn rɔ ŋi̱eec kɛ mi jiääk. Ba ram mi dɔ̱diɛn ba lat jɔɔk raan i̱ köö jɛn i̱ ba kul lo̱k ba kul guic jɛn i̱ ram mi jiääk i̱ ba kul nhɔk ni jɛ ram mi kun a lɛ thuk kɛ näk. Go̱o̱ri ɣöö tëk mɔ banɛ gɛr. Mi la riet mi ce̱t kɛ riet mɛ mi la di ɣöö ɛn bɛ la Nuääri yɔ mi ciɛ nhɔk biɛ nhɔk mi ciɛ lo̱k biɛ lo̱k. Ala Kuäär raan i̱ Yecu nɛy tëë kɔn dee kɔk kɛ ji̱ luaak Kuɔth. Kɛn dee kɔk Kuäär i̱ Yecu Kritho. Kɛn ɛ kuak ɛ yio̱w ti jiɛn diɔ̱k. Kärɔɔdiɛn. Yio̱w ti jiɛn da̱ŋ diɔ̱k mëë cakɛ ka̱m mëë Juudɛth. Cuɛ na nyuɔ̱th gua̱a̱th te Kuäär Yecu Kritho tëë thi̱n ci lɔc tɛth yɛ gaat kä Kuɔth Nhial puɔth yɛn nhɔakä nëndun cɛn mi nhɔk yɛn nëndä. Cukɛ Kuäär Yecu Kritho cuɛ gua̱a̱thdɛ cuɛ wä nyuɔ̱th. Mëë cɛ guic Juudɛth ɛn ɣöö nɛmɛ cɛ ben ala lia̱a̱. Ɛ na̱kɛ Kuäär Yecu tämɛni cu Juudɛth cuɛ ŋu lɛl cuɛ yio̱w cuɛ kä ka̱n cuɛ kɔ yuɔ̱r ji̱ luaak Kuɔth. Mëë cɛ yio̱w mëë cɛ kɔ yuɔ̱r ji̱ luaak Kuɔth cu ji̱ luaak Kuɔth cukɛ nyuur kärɔ̱ liŋ ɛ raan Kuɔth. Cu ji̱ luaak Kuɔth cukɛ nyuur mëë cikɛ nyuur rɛy kɛn wee yɛn ɛ kɛn yio̱w ɛ ti ci ka yio̱w riɛm. Kɔn ci kɔn bi go̱r ɣöö tiɛm bi kɔn lɛ dee cäŋ ɛ kɛn. Banɛ käm ni gua̱a̱k kɛn yio̱w ti̱ni banɛ kɔ kɔk wut dee la ciek la dha̱a̱r ya tɛth. Kɛ ɣöö ba jur la li̱w ba kɔ kuɔ̱ny kɛ jɛ. La gua̱a̱k kuɔ̱nyä ca kɔ kɔk gua̱a̱k kuɔ̱nyä. Riet ɛmɛ kuay lar yɛn ɛ diaal tin muɔc kɛ yio̱w gaan nyɛ kiɛɛr. Yio̱w riɛm gaat Nuääri tin ca gaat Nuääri näk kɛ kɛ. Ɛ lat kɛn ɛ ɣöö wun mi cɔal i̱ Salva Kiir i̱ dee pal ala Kuoth. La mi te rɛy yio̱n rɔ̱ bɛ jiök ji̱ ram mi ci yio̱w ɛ täk kɛ bäni la ni ɛ ji̱ kɛ thuɔ̱k biɛ la riet ɛmɛ a lar ɛ cieŋ mi di̱i̱t mi cɔal i̱ mama mual diaal. Kɛ cäŋ ɛ 11 kä pay ɛn bärɔwdiɛn ruɔ̱n 2026. Kɛ thaa 4 mi tekɛ 57 kɛ thiaŋ. Thiaŋ nɛy te kɔn ji̱ Yurop. Biɛ lat i̱ cɛ lar. Kɛ ɣöö yio̱w ɛ ti̱i̱ kɛ yio̱w riɛm. Mi tɛth lɔcdu i̱ tiɛm bi jiäkɛ bɛ ce̱tkɛ wut ëë cɔal i̱ Juudɛth ëë cuŋ ŋa mi rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö raan tiɛm i̱ cam ni wän ci cam ni yio̱w riɛm gaat Nuääri ni rɔ rial i̱ bikɛ pi̱c ɛn ɣöö bikɛ gaat Nuääri yi̱ŋ näk nɛ Kuɔth Nhial na̱a̱n rɔɔdan kɛ kɛ. Cua rɔɔdan ciek kɛ kɛ. Cu rɔ wä nɔŋ riɛk kɛ lɛpdu. Tiɛk kɛ wun mi di̱i̱t mi ci duɔ̱ɔ̱r lat. Ala gua̱n wut ɛmɛdan in cɔal i̱ Kim JJ, ala gua̱n nya JJ. Ɛ jɛn i̱ jɛ rɛy ni̱n rɛy tuaarä kɛ tëëk kɛ wec mi cɛ kulɛ wä baarä jɛ kɛ rɛy tuaarä dɛ. Jɛn i̱ cu duer ɛmɔ cuɛ wä jek. Mëë cɛ muɔ̱ɔ̱n cɛ lat ala täth mäni dɛ. Kä online nyin ɛ pal thi̱n kɔn nyi̱t diaal ni kä online. Dee yɛ jek nyi̱t te kä Mɛrkɛ mɛ dee kɛ jek gua̱a̱ lat yɛ thi̱n nyi̱t Australia thi̱n. Mi ka jɛ jɛ yɔɔr an a gɔ̱r kä group mɛ bɛ lat wä ma mual diaal ruac mɛ ciɛ thuɔ̱k. Lat kɛ jɛ kä ko̱r a ten i̱ buɔth ɛ kɔn nyimandan i̱ nyan nuäth thuɔ̱k. Jɛn gua̱a̱ lat jɛ thi̱n. Gua̱n di̱t cuɛ teth mɛ lat cuakɛ wi̱i̱ kɔn diaal. Wä nyu baarɛ ni jɛ kɛ rɛy tuarä. Jɛn ɛ ca jiök Kuɔth Nhial mi wee ci duer mi di̱i̱t i̱ ciɛ lat. Canɛ nɛn kä wut mi cɔal i̱ Judas. Ɛn ɣöö kɛn yio̱w tiɛ kɔn tiɛ wa dee luɔc luek duer Kuɔth kɛ ca jiök kɛ yio̱w riɛm. Ca lar ɣöö ba kɔk ni kɛ kak ba na kuɔny kɛ thi̱n. Gaat nyɛ kiɛɛr kiɛ gaat i̱ kɔn diaal ti kä jum mi liak kɛ rɔ̱diɛn kɛ yio̱w riɛm na gaat Nuääri nɛ Kuɔth Nhial. Raan kɛ cia̱a̱k kɛn mi ci lam mi ciɛ gɔ̱r. La ja̱ nɛn ɛ lɔcdan ɛ tɛth gua̱a̱c cɛ ben cin bɛ ka̱a̱c ni kɛ ben ka̱a̱c ɛn ɣöö ɛn gör ɣä dee te kɛl ɛ gaat Nuääri dee gaat Nuääri pi̱i̱th dee nɛmɛ lɛl. Cɛ ŋu kɔn la̱t ni gual mɛ kɛn ɛ ji̱ ɣöö bɛ gaat Nuääri näk. Ŋu mɛ kɛn ɛ gaat Nuääri kɔn pi̱i̱th. Mɛ kɛn ɛ gaat Nuääri kɔn näk. Ɛ lar mɛn wee tɛ̈th lɔaac kä America kä Canada kä Australia. Dhol i̱ cɔal i̱ Majiek duŋdi ɔ ca ben yar ɛ nɛy tëë kɔn tëë ciɛ ji̱ bi ma duŋ Majiek yar. Ɛ jäl ɛ kɛɛl kɛn dhol ëëdan ëë cɔal i̱ Ruɔ̱t Majiek ɛ te ciɛ cop. Ciɛ cop ɛ te mɛ ro̱o̱ raar ɛmɛ ni cɛ dee ŋot. Lar nyi di ji̱ keny tɛ̈th lɔaac lo̱ŋ ko̱ kɛn ɛ käp kɛ diɛɛl lɔaac mi di̱i̱t lo̱ŋ kɛn ɛ nhökdiɛn kɛ do̱r. Kɔn nyi di ji̱ keny la cir mi leny kɛn nɛy diaal kɛ nhök duɔ̱ɔ̱r ɛ nɛ Kuɔth Nhial. Kɛ thuɔ̱k banɛ lat. Mi cikɛ duɔ̱n ɛn kä media kɛn a ko̱ŋ kä tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä guɛc ɛmɛ Nuääri. Nhɔk kärɔɔdiɛn unity Nuääri cɛ luny jɔk. Mi la lar kɛ gat ni gat luk ɛn Nuääri ɛ kɛɛl, Nuääri ɛ kɛɛl ɛ thuɔ̱k. Ci gua̱a̱r ɛ yi̱k ben ɣöö bi dhɔn Nuääri bɛ tëëd i̱di i̱ bɛ ben nyuur kɛɛl, bɛ mi̱th kɛɛl, bɛ ruacni kɛ lat kɛɛl, bɛ riɛkdä mi tɛth thi̱n bɛ ben guic kɛɛl. Mi dee lar kɔn kɔn nɛy diaal ti gaat kä mi ti na rɛy riɛkä ala bɛl bɛl ila ka pal kɛn. Cɛn ma mual diaal bä cäŋ cä lɛ wä ciɛc bä kä ŋäc yɛn ɛn ɛmɛ riɛk dee yɛn ŋa̱c ɣöö ma mual diaal wi̱cdɛ jiääk ɛn ɛ gankɛ ɛ ruac cɛ lar a pal nɛ jɛ ya ca lɛ loc. Dee lɛ päl. Ɛ jɛn do̱r nɔmɔni. Jɛn gɔɔy do̱r mi cual i̱ Nuäär. Ɛ jɛn gɔɔy do̱r mi ci tekɛ riɛk. Ɛn ɣöö ca biɛl ɛ kɔn mi ci raan lar ba wä gam ɛ nɛy diaal, ɛ nɛy diaal, ɛ nɛy diaal, ɛ nɛy diaal, ɛ nɛy diaal. Dee kɔn jiök dhɔl Nuäärä min gɔaa, mä Nuäärä tin gɔw, wun Nuäärä tin gɔw, dhɔl Nuäärä tin gɔw. Gaat kä ci kɔn tekɛ riɛk mi di̱i̱t mi te nhiamdan. Dhɔl Nuäärä a bä kɛɛl, thil ram mi jiäk dhɔl Nuäärä ca rɔɔdan käp ɛnɛ. Yɛ ti̱ti̱ mɛ cäkɛ kɛ bä te mɛ thil ram dee luäŋ kɛ ɣöö kuɛkɛ kɛ. Mɔ kɔrä käp kɛ lɔc kɛɛl kɛ ca̱r kɛɛl banɛ mi näk kɔn banɛ gua̱a̱dɛ banɛ jek. Banɛ ŋa̱c ɣöö mi näk kɔn i̱ janɛ. Raan mi cɛ mi jiäk la̱t ɛ ken yɛ nyuɔ̱th ɛn ɛmɛ mi jiääk. Cɛ ja̱ ŋäc ɛ mi jiääk. Ɛn cä mɛn Lɔw Nuäär cä kɛ la̱t tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ cɛ ni mɛn Pangak. Cä mɛn Pangak bä cä kɛ la̱t tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ cɛ ni mɛn Ji̱käny. Cä mɛn Ji̱käny cä kɛ la̱t tɛ̈th lɔaac ɛlɔ̱ŋ cä rɛ mi mɛn Bentiu. Kɛ mɛn Bentiu ka̱n ti̱nikiɛn da̱ŋ bärɔw diaal mëë cikɛ käny raar. Mëë cikɛ köök kɛn nyin gɔw te la rɔ̱diɛn yuɔrɛ bikɛ dɔ̱ pa̱a̱r kɛ pua̱a̱r. Kä lar ɣöö thil mi cɔal a ji̱ mi go̱o̱r nɛy. Kɛ a ji̱ mi ɛ kumɛ ci nɛy te run ba däk te tɔ̱ nɛy rɛy pi̱i̱ni. Ŋi̱t i̱ Bentiu cia kui̱du lat i̱ nyɛr in gɔw. Cia kui̱du lat. I̱ ɣöö kunɛ kɔl a wä mi thiac ni kɛn liŋ ni ɣöö ɛ kä kɔn ji̱ a ji̱ cɛ wä rɛy malä, cɛ wä rɛy malä. Ciɛ duŋdun cia kui̱du la̱t. Ca riet mi gua̱a̱ lar wun mi cual Kuaŋ Bä Yaŋ ca wee Lɔw Nuäär puɔ̱nydɛ mëë cɛ kɛ kɛc. Wun mi cual Gatwec Duel Wac cuɛ jiäk ci ŋɛny mɛ män ca Lɔw luɔth ɛ tuɔ̱ŋ diaal. Ko̱r mi ca tɛɛ Lɔw Nuäär ya dämɛ luäŋ. Gat Lɔɔkä bia kɛɛl. Dhɔran ɛ daan ci rak cuɔ̱ɔ̱ŋ dämɛ pal ja̱ŋ ɣä kɔn yɛn wut jäŋä. Ku kɔl nɛy di rɔ ji̱k ɛn ɣöö bi Makuei, wut ɛ cual Makuei Luɛth ɛ bi kɛn ɛ gaŋ kɛn ɛ gaatkɛ bi kɛn nɛn kɛ waŋdiɛn kä wäni kui̱ Makuei Luɛth. Cuɔ̱ŋ ɛ dhɔran ɛ gua̱a̱c ca kɔn ɛ Kuɔth Nhial. Cɛ riɛn mi gua̱a̱th nhɔk ɛlɔ̱ŋ kä gatdɛ mɛ wal mëë ci yɛn ɛ moc kɛ ya̱a̱t i̱ tämɛ cä ya̱a̱t kä lɔny. Dhɔl cäŋ raan bath raan li̱w ɛ tɛɛ lɔcdɛ. Kɔ gaŋ ni wec gua̱n. Kä mi nhɔk Kuoth ëë wëë yiëë kɔ wëë kä yop ci ni yɛ bi pa̱r wi̱i̱c. Rɛy tɛɛdan kumɛdan mɔ bɛ copä. Kɛ cäŋ ma cɛl ɛ buɔ̱th mi gua̱a̱ mi ŋäc do̱r ɛmɔni. Cäŋ ma cɛl ɛ buɔ̱th mi gua̱a̱ mi ŋäc do̱r ɛmɔni. Bɛ cop ɛ kumɛ nɛmɛ bɛ cop. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial raan ni do̱ru. Ɣöö dee ruɔ̱n a bak, bi ruɔ̱n a bak ba do̱ru anakɛ. Bi ruɔ̱n a bak ba do̱ru anakɛ. Bi ruɔ̱n a bak ba do̱ru anakɛ. Nɛ Kuɔth Nhial ɛmɔ mi ciek li̱ŋ. Kum mi nak do̱r thi̱n kɛ run jiɛn ŋuan la do̱ru anakɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mi go̱r gueny mi gɔaa. I̱ cɛ la rɛy Baibol nɛ mɛn ɛmɛ go̱r ɛ cal pɛl, go̱r ɛ cal tiɛkä. Kɛnɛ pɛl. Di ilɛ nyuurɛ bi lɛ car. Kɛ kui̱ do̱ru. Pi̱w cɛ rɔ kɔn kɛ la riar kɛn tɔ̱ni tämɛ rɛy kumɛ kädan ɛmɛ la riar ni piɛt kɛ kɔn. Ni dee ku la tëkdan kɛ la riar ni. Duni ɣöö Kuoth Nhial jaat cɛn. Nuɛri mi kɛn kɛn kär wal te cikɛ kär. Ciɛ kɔn Nuɛri thuk duël Pangak kɛ thuk duël Ji̱käny kɛ thuk duël Lɔɔkä cakɛ miɛr agɔaa. Cakɛ guic ɛlɔ̱ŋ. Cakɛ nin kɛ nin mi di̱i̱t. Mi Kuoth ɛ ji̱ pi̱c ɛn ɣöö kumɛ a i̱ ɣöö i̱ ba ji̱ ɣöö a gaat Lɔɔkä cuk, ca gaat Pangak cuk, ca gaat Ji̱käny cuk, kä banɛ jiäkni kɛ mal. Ɛn mama mual diaal a thuɔ̱k ala dee yäŋ baŋä nyier. Kɛ ŋa̱c jɛ duel mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ ciɛ jur raan. Kä cɛ ram ɛ nöŋä kä Europe nöŋ ŋän kä nɛmɛ tal puɔ̱nä jɛ ŋän bä ruac cin dhɔn Nuäärä. Thilɛ mi dee tɛ̱̈ cin mi ci raan mi gua̱a̱ lät ba lat ɣöö mi lät i̱ ciɛ thuɔ̱k. Ci bi ni ruac kä media. Ko̱r ja̱ ci la ɛ tɛr. Raa la ɛ ŋäc ji̱ ti ɛ ti̱i̱ kɛ ciɛ muɔ̱t ɛ tɛr ko̱ru. Bi ŋa̱c ɣöö mëë ci riɛk ɛ jek i̱ ci ciɛ ma̱a̱r ɛ ko̱r tɛr. Ta̱a̱ ciɛ ma̱a̱r ɛ jɔc rɛy ko̱r ɛ ci tuɔɔk. Wëë nyɛn kɛ kä ko̱r nyieny na ɛ kumɛ. Jɛ la lar ɛ gat duany gɛ kä lar ɛ kä tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ kä lar ɛ gat buɔl gɛ kä tɛ̈th lɔaac. Ko̱mɛ ca nɛy miɛt ɛn ɛ rɛy wecda kä Nathɛr cukɛ ma yɔ̱t. Ram mi lo̱kɛ mi ca nɛn kä media ca nɛn ɛ nɛy diaal. Kä ci kɛ lar ɣöö ca gat buɔl gɛ kä ca bo̱o̱n näk, ca gat duany gɛ kä ca bi näk ɛ tɔ̱ kɔn thi̱n. Kɛ bo̱o̱ di̱t naŋ mɔni. Raan mi ciɛ ji̱ gɔ̱a̱r cieŋ dee kädu mi ciɛ pa̱t wee dee a kui̱ny ŋuanidu. Dee a kui̱ny ŋuanidu. Jɛn ɛ ca ku la̱t nɛ dhol cɔal a tɔ̱r gilɛ. Gun nɛ kui̱c ɛn ɣöö nɛ mɛ mi ci rɔ lat a dhol tɔ̱r cɔal tɔ̱r gilɛ. Jɛn a dhol ciɛ mi nyäl. Kä ca nɛ liŋ ɛn ɛ cieŋädan ɛ ca la rɛɛt göny. Ɛn ɣöö mɛ ci mɛtdan ɛ tuɔɔk kä nɛ kä dhol cɔal kuaŋ wi̱c jaŋ, kuaŋ wi̱c jaŋ bä dhol ciɛ mi nyäl bä. Kä cuɛ lar ɣöö ruac ca lat ɔ ma tim nhial ɛ wac ma tim nhial lar ɣöö ruac ca lat ɔ ciɛ thuɔ̱k ɛ dhɔn wä rɛl ɔ ciɛ däk dhuath dhuany gɛk rɔ cɛ näk kä ruat ɛ cɛ gua̱a̱n ɛmäni. Cakɛ ni dhol ɛmɔkä. Thil thok duël diɛn mi ciɛ lar gölä. Gula ɣöö dap kɛ nɛy kɛɛl kɛ kɛ. Bä thuɔ̱k bä lat mi ji̱ ram mi nyier gaat buli cän te kɛɛl kɛ ji̱. Nhɔakä kiɛn dhok in di̱t ka bä kɛ kɛ dɛr ɛn ɛmɛni. Cän mëë cu kɛ lar ɣöö riɛk in di̱t guɔ gaat ji̱ gaat duany gɛk cän ɛ bi nɛy ko̱r ɛ tɛr. Ci ti̱e̱n nɛn ŋuan bath mëëdan köök kɛ gɔr kɛ nɛy. Cieŋ mëë li̱w tɔ̱r gilɛ li̱w ɛ tɛr lɔcdɛ. Cɛ wä ko̱r ya kulɛ tɛr ɔ ci kɔn ɛ däp pa̱c ci kɔn macdɛ kulɛ yɔ̱t. Kɛ wun mi cual ɛ ma jur mëë ya ko̱r an tuk ɛ ko̱k kɛn dɛ kɔn dɔ̱ ma yɔ̱t ɛ kɛn ko̱r ɛ tuɔɔk ɛ Nathɛr. Dee jiök ɛn ɣöö wec Nuäärä mɛn gua̱a̱ Kuɔth Nhial puɔth kɔn gua̱n diaal ɛ kɔn thi̱n. Ca wä la thok bɛ thuɔ̱k yɛ jakä lɔr. Kɔn wee diaal ɛ kɔn thia̱a̱c di̱i̱ni. Kɔn diaal ɛ kɔn i̱ lo̱k rɔ̱diɛn kɛn kä rɔ̱diɛn. Kumɛ Riɛk Macar ɛmɛ nɛy ti kɛl kɛl bi tëk thi̱n ɔ bi tëk thi̱n ɔ bi ɛ jek. Kä guiɛ ya lia̱a̱m cä lia̱a̱m ɛ ca bi nyɔk. Cä thuɔ̱k thi̱n ɛ mi cär kɛn ɛmɔni. Ɛn dee ku ben ɛ gat te pa̱a̱n ɛ ci ŋän yɛ bia pɛl bi ŋän ɛ bä bä yɛ nyɔk kɛ bakni. Ko̱ riɛk mi cɛ ku di̱t mi cär kɛn ɛmɛ ciɛ ma̱a̱ri. Yɛn Nuäärä kuɛ a wec guurun kuɛ a luäk. Ci ji̱n gat wec duël ku wec guur kuɛ luäk. Cieŋ tëë mi ci lo̱k ko̱o̱mɛ ci lo̱k ɛn ɛ cak kɔn ɛn kɔn Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gat duel. Ciɛ wee ci tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ gat duel duŋni ɣöö kɔn ba kulɛ wäni. Ji̱n bi tuut bä kɛn gat gaat jiök ɛn thuk ti ni nhiamdu. Cɔl gee yiëri tiɛ kual ŋa̱cɛ raan ɛ kɛc ɛ ba ŋa̱cɛ jɛ rɔl thuɔ̱k. Kä kɔn ti̱i̱t tɛmɛ thuɔ̱k ɛ tɛnɛ. Kɛ ko̱r mɛ cɔɔk kam ja̱a̱n kɛnɛ Nuäär thilɛ duŋ Riɛk Macar mi lɛn tɛr kɛ Riɛk Macar jakä Jubɛ, Riɛk Macar bin tiwdɛ thilɛ ko̱r mi nyieeny thi̱n. Kual bin thuŋ ni kɔn. Wecdiɛn päl rɔ piny ca bä kɛ kɛmɛ kɔl ca lɛl ŋu ɛ wec kula wec kua̱r guɔ ji̱ kɛ kɛ pi̱ri̱ni thilɛ kɛ riɛk. Riɛk jɛ nɛy ci ben ɛ gaat Pa̱a̱n gak tini. Kɛnɛ gaat Lɔw Nuäär kɛ gaat ji̱ Kenya la thuk duël duany kɛ kɛ bä kä ruaadɛ ɛ cikɛ nɛy diaal. Dee jiö mi ca kɔn jiö mi raan ram mi thuk duëël yɛn bi ko̱r rɔ tëër thuk duëël wun. Dee guiy ɣän ɛmɛ dee yɛn ku ben. Do̱r cɛ thuɔ̱k lɛn ɛ dam ɛ duun lɛn ɛ lɛ nööŋ. Ɛn ɛ kuäär mal ɛ puɔth kɔn ɛ jɛn i̱ go̱o̱r ɛ bä lat mi rɛw dee duŋ gua̱ndan gua̱mɛnɛ.